Now I practice my mantra practice every day. 11 times Gayatri mantra, 11 times Mahamrityunjay mantra, and 32 names of Durga. This is a very powerful mantra. Practice every early morning. Sankalpa for awakening prana, vitality, awakening intuitive power, spiritual light. Gayatri mantra 11 times. Om Bhurvubah Swaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम। 11 times Mahamrityunjay mantra for your good health, immunity, vitality, and happiness in daily life. Om Triambakam yajamahe sugandhim pushtivardanam urvankameva vandanat mrityormuksheyamamritat. Om Triambakam yajamahe sugandhim pushtivardanam urvankameva vandanat mrityormuksheyamamritat. Om Triambakam yajamahe sugandhim pushtivardanam उर्वारुकमिव वन्दनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। ओम त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् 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 उर्वारुकमिव वन्दनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। ओम त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्
उर्वारुकमेव बन्धनात् मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्। उर्वारुकमेव बन्धनात् मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्। उर्वारुकमेव बन्धनात् मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्। उर्वारुकमेव बन्धनात् मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरिः ओम्। 32 names of Durga, removing all the hurdles, obstacles from your daily life and nourishes your entire sankalpa. Om Durga Durgati Shamani Durga Padma Nivarani Durga Machedini Durga Shadini Durga Nashini Durga Todharini Durga Nihantri Durga Mabaha Durga Myanda Durga Daitya Loktavanala Durga Ma Loka Durga Matma Swarupini Durga Marga Prada Durga Vidya Durga Mashita Durga Jnani Sansana Durga Madhyan Bhasani Durga Moha Durga Maga Durga Mansa Swarupini Durga Masur Samhantri Durga Mayudharini Durga Mangi Durga Mata Durga Mya Durga Meshwari Durga Bhima Durga Bhama Durga Va Durga Dharini. Om Durga Durgati Shamani Durga Padma Nivarani Durga Machedini Durga Sadini Durga Nashini Durga Todharini Durga Nihantri Durga Mabaha Durga Myanda Durga Daitya Loktavanala Durga Ma Loka Durga Ma Shur Samhantri Durga Mayudharini Durga Mangi Durga Mata Durga Mya Durga Meshwari Durga Bhima Durga Bhama Durga Va Durga Dharini. Om Durga Durgati Shamani Durga Padma Nivarani Durga Machedini Durga Shadini Durga Nashini Durga Todharini Durga Nihantri Durga Mabaha Durga Myanda Durga Daitya Loktavanala Durga Ma Loka Durga Matma Swarupini Durga Marga Prada Durga Vidya Durga Mashita Durga Jnani Sansana Durga Madhyan Bhasani Durga Moha Durga Maga Durga Mya Durga Meshwari Durga Bhima Durga Bhama Durga Va Durga Dharini. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. पूर्णमेवावशिष्यते. ओम शांति शांति शांति. ओम पृथ्वी शांति. ओम वरुणः शांति. ओम अग्निः शांति. ओम वायुः शांति. ओम गगनः शांति. ओम वनस्पतयः शांति. ओम जीवः शांति. ओम लोकः शांति. ओम अंतरिक्ष शांति. ओम आत्मा शांति. ओम पूर्णः शांति. ओम नमः पार्वती पतये. हर हर महादेव. हर हर हर. This is your practice.